Keleier, gant Muriel ar Morvan. Deom da zere an nor war a yer, bemde war a dro sernoz, e ya per da brenador ar gludek, kenka se tremen fe a louarn. A lern zo trodron an tifer melardor. Pa c'hoarvez deom ereo divead an os, e vezon gwelet a bel, e ban goulou a hartan, o lambat drest ar l'un, pe o terhoud dre a c'hoat. Don a rez ganeom, mumu? Va digarez bleuen, poen a c'heleier eo. Gouzout a rez mat e rankan chilaou a c'heleier. Trao pouezus a c'hoarvez erbeit. Keleier, deus ta plarik a leus da vamm goz gant e c'heleier. Lak da heuzou me mestra, kuit dit da galiara da voto. Neo ket farsus kaout ur vamm goz ke laouenerez, dalc'h mat o chilaou a radio, pe goaz o c'hoaz, o zellet ouzi fel gomzer moneve a gazigas miliadou a geleier bemde. Pez a zo a bouez evidon, hag evit per, eo ne zafeket ar yer hag ar ponsinet bihan gant a louarn. Ur vech e oa deud un an aneo gant a dapout ur hok, e krez ar pors da grejte, pa oan moustol, pe bez lanfre. Hag ur vechal e oa en emzilet un an er gludek dre zin dan an nor, a lachet gantan an olier. Plijout a radin mont da vouet ar yer, sellet ou to o pigosat, pa lakan gwiniz deo. Met ar pez ar blij din ar muia eo mont da zastum ar viou bep mintin. A zelout ouz ar yer a jom er goudor da c'hori. Pa velan aneo war an eiz e sonjan er ponsinet bihan a zeuio prestik. Plijout a rafedin gwelout lod o tiglosa, me ne ket c'hoarvet din c'hoaz be ar man da c'houlsmat. Ne vez ket ragwelet deziater ar vakansou gant ministr ar yer, chioaz. Plijus eo memestra gwelet aneo o kreski, o cheñchlioù a vakansou da vakansou, o heulia o mamm dalc'h mat, pen follet aneo a vechou pa dostan reouto gant pellgomz mumu, da glas den apoltriji. Pegen moutigen, a pa zan da brenador ar gludek da sernoz, emez ar sentiment da veza un arrozez. Per, pa vet debret kigiard ar zul e te brommunant deus da re? Ba, ya. Pa vet kalz. Neuze ou devel a louarn? Ket, me a vag ar yer. A louarn, ne raket. Leir eo a louarn, se da hetout. Non ket de louarn, peger eo lanig an o a louarn. A mez o hanvet per. Per a louarn, per a louarn. Plijout a radin farsal gant per, o borgoa boutan. Pas eo hean ken gwaperal. Opala, peta c'hoarvez, nag a drouz de geneur, e me vumu o c'herrio da ben ar fin. Mumu, gouzout a rez eo per un debrerier evel a louarn? Gwireo, mette, ne gavez ket mat un tamm kigi a rostet gant na valodouar, a gognon fritet a vechou? Ur vech ar zizun neo ket fall debrikik me mestra. Gwire, kigi ar magen mat, bouetet ganin? A ganin me ive pad ar vakansou. Kont a reun istor din, mamu, goude koan? Ya, vel just. Hini per hag ar blei? Oh, ya, hounez a blij din. Da istor dit te o per, pa oaz bihan? Vel just. Bleizi oa dre ar man pa oan bihan? O farsa aleman. Erruont koz, mais pas ket messe me mestra. Poen eo debri koan. Chom mara restachou legumaj a gwiniz du. Mat e vo dor? Ya, restachou mat zo... mat da gaout. Antro noz vintin, goude a bebet o voueta ar yer, hag o tastum ar viou, e kinnig perdin mont da gonta an denvet rag trouz o deus gred e krez an noz. A pez a c'hoarvez a vechou pa glas ka louarn dont da zebre un oan bihan. Pe va roan zo be ganet ar blamman. Moutik tout gant o bleo ber du. Denvet a oe neusa en eus per un daouzek bennak, mui a revian. E mi chans e kavim an nol aneo. Gwal nec'het eo per, a perdra zo, rak goude be a be furchet e pepkorn ar park, din an ar c'harz, e meska raden, e teud ave anat. Mankout a ra unan deus a revian. E vamm o klemichat a go treit rodrodem, pebez tristidiges. Kenta tro ma kleven an dinvet o vegeliad e krez an noz, e vo red din sevel da redek verlec'h a louarn. An nozman meus bet diegi,
Re vrao e oan em gwele. Ha me nem eus klevet ni tra. Kenta tro e ranki di huni a hanon per, hag ez in ganit. Porkez dan vat bien. Per aget eo al louan da bar drog dan devet. Pe gweren des naon, hag ouz penze e rang maga e revien. E nevez amzer zo kalz a revien da vaga, gouzout a rez. E famila lern ez eo gwir rive. Oh, plijout a rafe din gwelet ur babig louarn. Moutik e rang bea. Ya, gwir eo ez in moutik. Kemen hag an devet bien, hag ar ponsinet bien. Ter ar vu e var an dour. Chiwas ne oarket an devet ar mod da lakad a louarn da derrout. Nag ar yer, ne bet oc'hoaz. Red e vichet desket eo en em zifen. Te zo sonja laouz ur staj gouren evit ar yer, hag ur staj aik edo evit an devet. Farsus e vichet, ne gav ket dit. Ha dont a rafe mumud a filma gant e c'hamera. Ur sapre skoup a vefe eviti. Zel, o tistreus ar machat ma hi. Kerz da genig dei atav. Ha diwall me mesra ne gwez feket divar ema houarn gant ar souez pe ar c'hoarz. Oustol ez eus koz eus difen ar yer hag an devet. Per hag gont deomp men vorennoù e vugaleach, pa jome fusul e dad a dre an nor gwechal. Ha kerken am a veze trouz gant ar hi e krez an nouz, e lamme eus e vele hag e veze klevet ten a dennoù e porz an tifeurm. Pau, pau! Met ur vech e oa bet darbet eon lacha ur amarat, August ar fri ru. Meodal aneo. Deuet da c'houlenn chikour pa oa aet gant e draktour a ben d'ur c'hlin. Ken spontel oa bet hemañ men oa huchet kreñv, ha dihunet tout ur famil gantañ. Chomet oa mud ar fusul e pad ur penad e goudeze. Da ber avat, ne blij ket an armoù. Re a zistruj a vez gret ganto er bet a bez. Neuze, ne vefe ket reiz implijout an eo da laha loanet. Ne fel ket eon kaout ki ebet kenneubet. Peguir e oa bet gwall daget a dant e dont gant hini an amezek pa oa bihan. Ha ne fel ket eon e c'hoar vesfe seurt gwall zarvoud en dro. Ouspenn-se vich e redrist kaout ur histaget, ha pa vezont distag e redont war l'er ar yer. Ski an egijin, setu armoù map den. Ha pa soñjer mat eo un doar e c'hoari. Klask be a speret e koc'h eget al louarn evit savetei ar chatal. Ha da gent a pen evit e red sevel o loch neve evit an devet, evit ar mamou a gor evian dan e beta. Gant ar gorventen eo bet gwall gaset an enigoz e kerzh ar goan. Ha ne eus ket bet amzer do bav ar dro, kemen a draoù zo bet distrujet gant an avel ar blamman. Chikour per a fel din ober. Martezech fem lakad ur spontel gwisket gant diliad kous. Ur rochet toul a gantok plous. Hag ur vaz en e zorn, te gav dit eo sot a walach a louarn da via spontet gant ur vargod en difif. Fin eo a lern gouzout a rez. Ha ma viche savet ur voger. Re a labour. Ouspenn e vefe divalo. A force penons e tremen fe a louarn dre zindan. Ar pez a ra gant ar gri a Georgel. Ha ma vefe laket goulou. Mumu ivei deus c'hoant da gavout en diskoulm. Hag ur garlantez trouzus o tañs all gant an avel. Mat eo kemen mant da sponta a la pousset tro-dro d'ar sivi. Met pas a louarn. Ha ma vefe laket zonerez rok, ar drog zo ken. Spontet mik e vefe. True evit ur yer, ne c'hellin ket kous ket mui. Vi o karezek a vefe dovet ganto. Ha ni an eus ezom da gousket ive. Ne ket ur voez noz amañ. Sonerez jazz neuze. Plijout a radit an jazz. Ha ma vefe laket a radio. Tu do komz a het an noz. Andraze a rafe aon da louarn marteze. Oh ya, ur menoz mat eo memu, petra zonj esper. Kel eier, tu do komz o c'hoarzhin. Ha bep ur mouechou, zonerez a vechou. Klask a c'hell e rober atav. Me gav din em eus ur post bihan koz en tubenag e c'hignol. Mon a rin da velet gouder pred. Kerken a gechu skota a listri, setu per a me o sevel gant ar skeul da vont da c'hignol. Nag a dinzorioù en ni. A bep seur mekanikou koz, traoù da stumet gant per, a glei hag a ziou. Ken kas e viche ezom eus outo.
Trao di dalvoud a c'hell dont da ve a talvoud us ur vech bennak, gant un tom yijin da re deo talvoudegez en drou. Poltreneg mat ar post radio daoust ar palen koz laket var gore, met treiara me mestra. Ur c'houl aouen goz a zo aze ive o c'hortoz e viche roedei un eil bue, sklerigenna tro d'ar gludek kuit da louarn tost a dre. Hag ur bilig mergled a c'hell ober an daboulin da fesson pa vo laket tamm o houarnaj koz da skaigati. A daouglor sklintin da lakad an avel da gant an laouen. Emichans e c'hellem kousket me mestra gant an talabao a vo tro d'ar gludek. A setu planken o koad ive, a zervicho da gempen locharier a gini an devet. Pebez da stumet. Deus da velet ar pezon eus kavet mumu. Labor zo, chikour an oezon. Ah oui, klaskit divinout ar pezem eus klevet a c'heleier, e me vumu o trei fen dre dol an diri. Keleier a dare, keleier a tao. Et skuiz per gant a c'heleier. Deud eo a lern da vez a vegetarian? A c'houlennan evit lakad un tamm fent. Farsus e viche, me red vefe din di fent ma fenou pour, a ma c'harotez neuze. Trawalc'h em eus d'ober deus an tuze, gant a lapine da gar melchwet. Lavar deomp ta buan a deomp de stalia o c'hinkalierez. Un an bennak en eus gwelet ur blei e kreiz breiz. C'hoazeier e kichen len gwerledan. Ur blei emezon. Ket o mat. Bevel ar bleizi. N'int ket eru er vrovigout en c'hoaz. Med ma teon bete gamma. E vin digemeret gant keleier a kleier eme ber. Hag ur bilig taboulin. Evit poen neus kin emet den an eche gwelet aneo. Hag en ar mumu. Ah, marteuze oa tom de fri. Evel hini Auguste e friru. Hervez ar skiantourien eve fe posubl. Zonjita. Kant vlaso eo aed ar bleizi divarvel. E 1940 eo a be lachet an idivea e landvos. Des ket vet traoù gant a c'heleier me mestra, a an zav per. Me ar bleizi ne zebran ket ar vugale? A an meus, a glem an me. Konchen ou tout, reske bil plachik e me ber. Neus bet taget den ebet gant bleizi Europa di baoe ouspen an terkanvloa. Davet padal ne la ran ket. Met ar pez a vo e fedus da zifen ar chatal ouz al louarn, a vo ken e fedus al ouz ar blei dan dei mateuio. Mateu un dei bennak. A setu neon tri o stalia an ol vitrakou tro d'ar gludek, en ar gilao a radio nevez kouret, ken kas e viche klevet muioc'h divar ben bleiz, kreiz breiz. Farsus eo klevet d'ar bilig taboulin, an tamm o houarn hag ar c'hleier o storlokat gant an avel. Padal, ne kezur e kavimze ken farsus pa vo korventen e pad an nous. Entre nos vintin e zeblan ar yerbe a skuiz, un tamm abaf, me dovet o deus me mestra, a ne ket karezek ar viou. Me avat, ne meus klevet trouz ebet, na gini a radio, na gini a c'hleier, me gureo e ma vachambre entu alanti. Deuit da gilao a c'hleier, kavet ez eus bet gant ur gwenaner ur mod da stour mous c'hweliorezet Asia. Gant e yer e vezon debret, yer a oen janze, eus talkichen roazon. A c'hanta gureo? Gwelet meus ar video zo bet lakaet gantañ war ar c'hwedat. Farsus eo gwelet ar yer du o tapoù da c'hweliorezet dirag ar eus kenno. Yer eus ar wense a fel din kaout evit ma dezablo an eus. Kel er mat a vez a vechou me mestra, e me ber en tannet aneo. An kouet em eus lavar deoc'h eo per gwenan e rive. Un nugen ruskennat ben agendez, a pa nevez ket lachet ar gwenan gant ar produo kimiek strinket war ar parkeier, a pa nevezon ket taget gant c'hweliorezet Asia. Tremen ar aper kalzamz eo klas diskoulmou evit savetei ar gwenan. Ma vefen savetei gant ar yer e vefe muioc'h a vel da zebri. Tremen ar an amzer a nevez ket gwelet a lou an mui. Kollet ez eus bet diouiar me mestra, et da bourmen rebel moarvat. A kaer en deus bet per mont tro anti-ferm da furchal gant e c'houlaouen dal, n'en deus ket kavet aneo. Goudeze meus klasket e vezi ar yer, da ziwal nez a fenk e rebel da bourmen. Met tost e cheo ar vakansou, aneo ket zur e raio un an benag a laborze pa vin ed ar skol en drou. Chilaouita, digredus da vat? Petra teus klevet e c'heleier a dare. An dinosaure eus don en drou? Hag o tebre al lern evit o diven pret?
Gant lipik c'hweileurezet d'Asia, ket, gwell ur c'hoaz. Yer a go deus lachet de louern. Ze rez gwa bouzim, eme ber o lakaat e viziot da dreiv ar evidik. Ne ket posub memu, ze teus tapet en tol heol war da ben. Skol labourdou ar pondi o c'hoarvezet. Taget eo bet ar yer en ur c'hludek gant de louern yaouank, a gant nol aneo zo en em daolet warnon da zifen an inien da tapet en evek. Setu a louern maromik gant ar spont morvat. Ne ket gwir. 4 milliard a oa me mestra. Neo ket souezus e veche be mouget pe spontet ganto. Ganin neus nemet un dek bennak. Neo ket zur e teufen a ben d'ober kemendal. Me setu ur gentel vat. Pa vez er un anet e vez ar kreon. Danve ur fablen e me ber. Traoto da gonta er skol ben dilun bleuen. Trao digredus a gwir war an dro koz goude. Bevet ar yer e me vumu. Bevet ar c'heleier e mezon en ur c'hober un tol lagat dei. Bevet ar c'hele yer e me ber a oenet ane an kenakin.